welcome back to another episode of At Least an Hour on the Well. You're here now. I'm Robo Owens Gray Holmes, and I'm going to be playing Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. As always, thank y'all for being here. Uzumaki Barrage! ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¿Qué te parece? Toma esto. Demasiado tiempo. Connie, Tony. No permitiré que escapes. Ya. Ahí, ya. No permitiré. Ya. Eres un parte del resto. No es para adelante. Vendré cuando me llames. Toma esto, ¡Manos a la obra! ¡Ahí! ¡Uno más! ¡Hasta luego! Yo lo haré. Ahí. Demasiado tiempo. ¿Qué te parece? ¡Uno más! ¡Déjamelo a mí! ¡Hasta luego! ¡No permitiré que escape! ¡Rasengan! Ahora ¡Ya! ¡Parte del resto! ¡Ya vamos! ¡Saro! ¡Shuriken de viento demasiado tiempo. ¡Ya! ¡No puedes golpear! ¡Ya! ¡Tenemos un vencedor! Vendré cuando me llames. Llámame cuando quieras. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Toma esto! ¡Parece! ¡Saro! ¡Shuriken de viento! ¡Saro! ¡Saro! ¡Ya!
Déjame. ¿Ya? ¿Eres ya? Manos a la obra. ¡Ocúpate del resto! ¡Esto Vendré basta! cuando pillé. ¿Qué te parece? Muy débil. ¿Qué? Espera. ¿Qué? ¡Hasta luego! Déjame el resto. ¡Ahí! ¿Ya? Manos a la obra. ¡Ocúpate del resto! ¡Yo me ocupo! ¡Shuriken de viento endemoniado! ¡Esto basta! ¡Ocúpate del resto! ¡Uno más! ¡Hasta luego! Vete. Vete. ¡Cero! ¡Shuriken de viento! Llámame cuando quieras. ¡Toma esto! ¡No! ¡Esto! ¡No permitiré que escape! Ahora puedo hacerlo. ¿Me oyes? ¡No permitiré que las contemplaciones! ¡No permitiré que escape! Estoy a punto. ¿Eres? ¡Ahí! ¡Uno más! ¡Hasta luego! ¡Esto basta! ¡Esto basta! ¡Rasengan! Toma esto. ¿Qué? ¡Tenemos un vencedor! ¡Qué victoria tan aplastante! ¡Primera ronda! ¡Que empiece! Aquí mismo. Aquí mismo. Qué triste. ¡Ahora! Venga, qué triste. Vamos. Toma esto. ¡Estoy lista! ¡Que empiece el contrato ya! Estoy listo. Si me necesitas. ¡Nos vemos! Vamos, ocúpate del resto. Ahora. ¡No me da! ¡Vaya! ¿Debo cubrirme? Estoy listo. Si me necesitas. ¡Ahora! Aquí mismo.
faltaba. ¡Nos vemos! Es mi oportunidad. Puedes continuar. Estoy listo si me necesitas. Vamos, no te irás. Intenta aguantar eso. De acuerdo, estoy lista. Eso es todo. Te voy a ¡Ah! ayudar. ¡No irás a ninguna parte! ¡Eso fue perfecto! Supongo que se acabó. Pronto estaré ahí. ¡Vamos! ¡Chuta, Estoy listo si me necesitas. Eso es todo. De acuerdo, estoy lista. ¡Explosiva! Aquí Pronto estaré ahí. estoy listo si me necesitas. Debería hacerlo. Intenta aguantar eso. ¡Estoy lista! ¡Explosiva! Encle. Pronto estaré ahí. Estoy listo si me necesitas. Ahora. ¡Estoy lista! ¡Ahora! ¡No! ¡Ya! ¡Tenemos un vencedor! Pronto estaré ahí. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Flor explosiva! Intenta aguantar eso. ¡Nos vemos! Estoy listo si me necesitas. Aquí mismo. Demasiado lento. ¡Pronto estaré ahí! ¡Flor explosiva! Debería hacerlo. Intenta aguantar eso. Estoy listo si me necesitas. Demasiado lento. ¡Estoy lista! ¡Flor explosiva! ¡Pronto estaré ahí! Aquí mismo. ¡Jutsu bola de fuego! Debería hacerlo. Es mi oportunidad. Intenta aguantar eso. Aquí vamos que se acabó. Estoy listo si me necesitas. ¡Pronto estaré ahí! ¡No irás a ninguna parte! ¡Eso fue perfecto! ¡Prepárate! ¿Debo cubrirte? ¡Jutsu bola de fuego! ¡Un vencedor! GG. Debo seguir caminando. Eso me conectará con el futuro.
Voy a enseñarte qué es el miedo. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Palma de aire! ¡Vamos! Amaterasu. ¡Poder de la mano celestial! ¡Listo! ¡Puedo ir ya! Es el momento. ¡Vamos! ¡Aquí! ¡Vamos! ¡Ya! ¡Aquí! Amaterasu. ¡Aquí! ¡Aquí! ¡Poder de la mano celestial! No te saldrás con la tuya. Aquí termina. ¡Llámame cuando quieras! ¡Aquí! Amaterasu. ¡Poder de la mano celestial! No te saldrás con termina. No te saldrás con la tuya. Aquí termina. ¡Poder de la mano celestial! Me ocuparé de esto. Aquí termina. ¡Poder de la mano celestial! Termina tuya. No te saldrás con termina. ¡Llámame cuando quieras! Es hora de acabar con esto. Es el momento. Amaterasu. ¡Llámame cuando quieras! Vaya. ¿Aguantaste todo eso? Es el momento. Amaterasu.
¡Hey! ¡Hey! ¡Circo! ¡Hey! ¡Aquí! ¡Hey! ¡Hey! ¿Entendido? ¡Tenemos un vencedor! Listo. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Aquí! Me ocuparé de todo. Demasiado tiempo. Aquí termina. Poder de la mano celestial. ¡Detengo! ¡Lanzamiento perfecto! ¡Llámame cuando quieras! ¡Toma esto! ¡Espero ganes! ¡Toma esto! ¡Demasiado tiempo! ¡Procedo! Poder de la mano celestial. ¡Vamos! ¡Demasiado tiempo! Aquí termina. ¡Ciro! ¡Listo! ¡Tenemos un vencedor! Es el momento. ¡Ronda final! ¡Que empiece! Poder de la mano celestial. ¡Vamos! ¡Aquí! ¡Sí! ¡Aquí! ¡Oh! ¡Circo! ¡Demasiado tiempo! ¡Aquí! ¡Aquí! ¡Hey! ¡Aquí! Listo. Poder de la mano celestial. ¡Vamos! ¡Oye! ¿Entendido? Aquí termina. ¡Demasiado tiempo! ¡Toma esto! ¡Vayas! Listo. ¡Toma esto! Poder de la mano celestial. Es el momento. Materazo. ¡Sí! ¡Llámame cuando quieras! ¡Hey! ¡Aquí! ¡Aquí! Poder de la mano celestial. No te saldrás. Aquí termina. No te saldrás con la tuya. Aquí termina. ¡Vaya! Listo. ¡Demasiado tiempo! Es el momento. ¡Llámame cuando quieras! Poder de la mano celestial. ¡Aquí! ¡Puedo saborearla! No te saldrás. Termina. Listo. No te saldrás. Aquí termina. ¡Aquí! ¡Sí! ¡Aquí! ¡Aquí! Es el momento. ¡Aquí! Materazo. ¡Puedo ya! ¡Tenemos un ¡Parar vencedor! aquí! GG. Me siento más fuerte que nunca. ¡Primera ronda! ¡Que empiece!
Prueba algo de esto. Rotación de palmas de 8 trigramas. Hasta aquí llegué. Veo cuchilla voladora estilo explosivo. Poder de la mano celestial. ¡Toma eso! Estoy listo. Estilo de agua. ¡Toma eso! Detrás de mí. Muy lento. Muy lento. Hagamos Y- esto bien. ¡Toma esto! Llegó la hora. Estilo explosivo. Poder de la mano celestial. Usaré esto para acabar contigo. 8 trigramas, 64 palmas. Estoy listo. Dejo lo demás en tus manos. Estilo de agua. Jutsu de Muy burbuja. verde la mano celestial. ¡Es inútil! Llegó la hora. Hasta aquí 8 llegué. trigramas, palma. ¡Ahí! Llegó la hora. Hasta aquí llegué. 8 trigramas. Supongo que usaré esto. Ahora. ¡Vuelve a llamarme! Usaré esto para acabar contigo. Estoy listo. Parece que está. Estilo de agua. Jutsu de agua. ¡Tenemos un vencedor! ¡Aquí estoy! Déjamelo a mí. ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Cuchilla voladora estilo explosivo! ¡No escaparás! ¡No escaparás! ¡Qué débil! ¡Te tengo! ¡Jutsu de posesión de sombra! Estoy listo. ¡No escaparás! Dejo lo demás en tus manos. Inútil. Y poder de la mano celestial. Chidori. Poder de la mano celestial. esto? Déjamelo a mí. Dejo lo demás en tus manos. Muy lento. Déjamelo. Hasta aquí llegué. Eres tú. Dejo lo demás en tus manos. ¡Aquí! Llegó la hora. Muéstrame de lo que son capaces tus ojos. Hasta aquí llegué. Estilo infernal. Esto para acabar. Estilo infernal. Estilo de agua. Jutsu. Fallaste. Me parece que se acabó. No albergo al 6 colas solo por aparentar. ¡Burbujas de carga! ¡Tenemos un vencedor! GG. Eso es lo que pasa cuando un debilucho insiste en luchar. Tú te lo buscaste.
ronda! ¡Que empiece! ¡Vamos! ¡Bomba tiburón de agua! ¡Vamos! Promete ¡Buena ser suerte! listo. ¡Yo me ocupo! ¡Detengo! Pero ¡Yo me encargo! ¡Sí, ya! ¡Hasta luego! ¡Procedan! ¡Detengo! ¡Lanzamiento perfecto! ¡Vamos! ¡Movimiento rápido! ¡Sí! ¡Movimiento rápido! ¡Buena suerte! ¡Huye! Estilo de agua. ¡Escopeta de tiburón! ¡Cuando quieras! ¡Sí! ¡Corte de manita! ¡Oye! ¡Buena suerte! ¡Poder de la mano celestial! ¡Vamos! ¡Esto basta! ¡Vamos! ¡Oye! Cuando quieras. ¡Corte de manita! ¡Yo me ocupo! ¿Qué? Cuando quieras. ¡Aquí! ¡Corte de manita! ¡Toma esto! ¡Toma esto! ¡La procedo! Te lo voy. ¡Oye! Terminé. ¡Oye! Terminé. Cuando quieras. ¡Esto va! Promete ser. ¡Toma esto! ¡Toma esto! ¡Poder de la mano celestial! ¡Corte de manita! ¡Esto basta! Estilo de agua. ¡Poder de la mano celestial! Hagámoslo. ¡Buena suerte! ¡Vamos! Cuando quieras. ¡Buena suerte! ¡Corte de manita! ¡Esto basta! ¡Buena suerte! ¡Vamos! Hagámoslo. ¡Sí! ¡Buena suerte! ¡Es suficiente! ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! ¡Vamos! ¡Cuando quieras! ¡Hasta luego! ¡Ya! ¡Movimiento rápido! ¡Vamos! ¡Oye! ¡Vamos! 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 ¡Detengo! ¡Lanzamiento perfecto! ¡Yo me encargo! ¡Hasta luego! ¡Movimiento rápido! Mi turno. ¡Eso es todo! ¡Sí! ¡Preparado! ¡Movimiento rápido! ¡Largo! ¡Esto basta! ¡Buena suerte! ¡Sí! ¡Buena suerte! ¡Preparado! ¡Quieto! ¡Eso es todo! Te tengo. Es nuestro plan. ¡Preparado! ¡Cuando quieras! ¡Ronda final! ¡Que empiece! Ahora aquí. ¡Toma eso!
¡Toma este! ¡Toma este! ¡Tengo! Esto basta. Movimiento rápido. Movimiento rápido. Movimiento rápido. Movimiento rápido. Preparado. Inútil. Ya. Buena suerte. ¡Esto ya! ¡Estilo de agua! ¡Toma este! ¡Tengo! Cuando quieras. ¡Corte de manita! Esto basta. ¡Corte de manita! ¡Que tengo! ¡Aquí va! ¡Preparado! ¡Buena suerte! Inútil. Supongo que usaré esto. Bueno, entonces... ¡Preparado! ¡Cuando quieras! ¡Hasta luego! ¡Buena suerte! ¡Yo me ocupo! Bueno, entonces... ¡Toma este! ¡Tengo! ¡Es un vencedor! GG. Careces de preparación y determinación. ¿Realmente eres así? ronda. ¡Que empiece! Neji versus Neji is crazy randomizer. Neji versus Neji. Usaré esto para acabar contigo. ¡Te ayudaré! ¡Estilo lava! ¡Detrás de ti! ¡Te apoyaré!
Si necesitas Estilo ayuda, Te apoyaré. Bien, delante. No te escaparás. Mucho. allá voy, tolera. Estilo abrasadora. Muy bien. Asumiré. Si necesitas ayuda, llama. Por aquí. Todo listo. No te escaparás. ¡Voy a hacerlo! 8 telegramas, palmas. Vencedor. Te ayudaré. ¡Te apoyaré! Deja que me ocupe yo. Segunda ronda. ¡Que empiece! Estilo de viento, ráfaga de vacío. ¿Qué te parece eso? Todo ¡Sería! listo. Por aquí. ¡Masa humana putante! 8 telegramas, palmas. Tengo que darle. Deja que me ocupe yo. Estilo de viento, ráfaga de vacío. ¡Adiós! ¡Espera! ¡Adiós! Estilo de viento, ráfaga de ¡No te escaparás! Todo listo. Demasiado bueno. ¡No te escaparás! 8 telegramas, palmas. ¡No te escaparás! Superaste mis expectativas. Termina. Muy bien. Bien. Estilo de viento, ráfaga. Si necesitas ayuda, llama. ¡No te escaparás! ¡No te puedes ir de Es el momento. ¿Qué te parece eso? ¡Vencedor! Bien, gano esta pelea. The way that Itachi threw the shuriken, it looked like he deflected Danzo's blade. It was the range of the attack, just giving out. It was crazy. It looked like he just deflected it with shuriken, which is totally an Itachi thing to do. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Clones de sombras! Déjamelo a mí. Genial, ¿verdad? ¿De acuerdo? ¡Vamos! ¿De acuerdo? ¡Aquí! ¡Yo me ocupo! ¿Entendido? ¡Por aquí! ¡Vamos! ¡Entendido! ¡Payaso! ¡Prepárate!
Lo haré yo si no te importa. Despedido. Lo haré yo si no te importa. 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 ¡No te metas en ¡estás muerto! Lo haré yo si no te importa. ¡Toma esto! ¡Ocho tiburones! ¡Vamos! Estoy preparado. Lo haré yo si no te importa. Aquí. Genial, ¿verdad? Lo haré yo si no te importa. Estoy listo. ¡Chidori! ¡Cero! Estoy preparado. Adiós. Siempre estoy preparado. Estoy listo. ¡Chidori! ¡Eres mío! ¡Eres mío! ¡Eres mío! Siempre estoy preparado. ¡Sabiduría! Justo aquí. Genial, ¿verdad? ¡Toma esto! ¡Aquí! ¡Ocho tiburones! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Estuvo ¡Chidori! ¡Huele genial! Siempre estoy preparado. Piénsalo de nuevo. ¡Es suficiente! ¡Segunda ronda! ¡Que empiece! Siempre estoy preparado. ¡Muy lento! Siempre estoy preparado. ¡Adelante! ¡Descarga de la Rasengan! ¡Tenemos un vencedor! Siempre estoy ¡Ronda preparado. final! ¡Que empiece! ¡Muy lento! ¡Ocho tiburones! Estoy listo. ¡Genial, ¿verdad? ¡Adelante! Siempre estoy preparado. ¡Genial, ¿verdad? ¡Esto acaba ahora! ¡Oye, descarga de la Rasengan! Siempre estoy preparado. Lo haré yo si no te importa. ¡No puedo ganar! ¡Aquí! ¡Aquí! ¡Ocho Siempre tiburones! Entendido. ¡Descarga de la Rasengan! Siempre estoy Siempre estoy preparado. Huele genial, ¿verdad? Esto acaba todavía justo aquí. Huele genial, ¿verdad? ¡Oye! ¡Vamos! Siempre estoy preparado. Acabaré con esto. No irás a ninguna parte. Estoy listo. ¡Chidori! Estoy preparado. ¡Vamos! Genial, ¿verdad?
Siempre estoy preparado. Me encargaré. Entendido. Despedido. ¡Justo aquí! Entendido. Déjamelo a mí. Arte de melena de león rabioso. Me ocuparé de estos. ¡Yo me ocupo! ¿De acuerdo? Despedido. ¡Vamos! ¡Gigante! ¡Por aquí! Estoy listo. ¡Eres un vencedor! GG. Eres más débil que un personaje secundario de mis historias. ¡Primera ronda! ¡Que empiece! ¡Déjame! Termine. ¡Me uní! ¡Adiós! ¡Hagamos! ¡Aquí! ¡No esperas! Una atmósfera magnífica, ¿verdad? Es el genjutsu almeja gigante. ¡Kaboom! Sí. ¡Tengo esto! ¡Una oportunidad! ¡No escaparás! ¡Aquí! ¡Una oportunidad! ¡Adiós! ¿Qué te
parece eso? Vamos, Sakama, cómete esto. Estilo de viento ráfaga de vacío. Ahora puedo hacerlo. ¡Te tengo! Demasiado verde. Peligro humeante. Dictadura del muchacho. No está mal. Estoy desarrollado. Estilo de ráfaga de vacío. Se acabó. Ahora cómete esto. Deja que me ocupe yo. ¡Bola de fuego! ¿Qué te parece eso? Segunda ronda. ¡Que empiece! ¡Cómete esto! ¡Toma eso! ¿Me oyes? ¡Hakamaru! Deja que me ocupe yo. Si necesitas ayuda, Es inútil. Muy bien. ¡Vamos, Sakamaru! ¡Hakamaru! ¡No te escaparás! ¡Hakamaru! ¡Cómete esto! de 8 miligramos! ¡Dejaremos lo Deja que me ocupe yo. ¡Cómete esto! ¡Falla! Yo lo haré. ¿Qué estás haciendo? Estilo de viento ráfaga de vacío. acabaré el combate. 8 trigramas, 2 palmas, 4 palmas, 8 palmas, 16 palmas, 32 palmas, 8 trigramas, 64 palmas protectoras. Esto no me gusta nada. ¿Me oyes? Estoy deseando empezar. ¡Tenemos un vencedor! ¡Ronda final! ¡Que empiece! Ninguna oportunidad. ¡Cómete esto! ¡Tenemos un vencedor! As always, thank y'all for tuning in for another episode of At Least an Hour on the Well. You're Here Now Network. I'm Rondo Owens Gray Holmes, and we have been playing Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. If you're thinking about starting a freestyle rap journey, please consider checking out the 3 books, soon to be 4, that we just recently published. That's You Just Freestyled for the book series title RONDALDOWENS. We'll get to the audiobook, paperback, and ebook. Run on James 8 on YouTube, as well as Y1994 EST. We'll get you to the podcast that started the book series, and streams and clips just like this one, respectively. If you want to check out any of my wife's work, that's NIKKIGRAYARTS2K. Once again, NIKKIGRAYARTS2K. The number and the letter, Nikki Gray Arts 2K. Also on YouTube. As always,
Thank y'all so much for being here. Love. Sacred, that doesn't hurt anymore. I'm not sure why it ever did. Not sure when the pain became flashback, became mid-laugh joke, conversation when I'm able to talk about it, how that doesn't hurt anymore. Spent too many hours in darkness, wishing it wouldn't hurt anymore. Wasn't sure the pain would ever end, that life would kiss me instead of kick me. Felt resolved to just accept the pain until I noticed it wasn't there anymore. Tears dried themselves, or came for different reasons, left behind the salty, the lemon sting of it, turned sunflowers sweet, embracing the glow now, overwhelmed by the happiness of pain, no more. That doesn't hurt anymore. Spent too many hours in darkness, not callous, but closure, wishing it wouldn't hurt anymore. Controlled now. Easy to pick key. Pick up. Wasn't sure the pain would ever end. Slide easy like scabbard, scab like scarab. That life would kiss me instead of kick me. Shell my experiences sacred. Resolved to accept the pain until I noticed it wasn't there. That doesn't hurt anymore. I'm not sure why it ever did. Tears dried themselves. Not sure when the pain became flashback. Turned sunflowers sweet. Became mid laugh joke, left behind the salty conversation, the lemon sting of it. When I am able to embrace the glow, talk about it, overwhelmed by how that doesn't hurt anymore. The happiness of pain no more. I didn't expect.
Nemo and the SSA. When I'm going back telling boys everything be like, I don't need no money, me out this fucking life. Run up on the rhythm and tell the boys play the drum. Ain't nowhere to see me, but I can feel it around. Surfing, but ain't no crazy way to get me out of no whirlpool. Still be good. If I gotta get my goods, go to Whole Foods, filming through. If I do, then I know what I gotta do with my use. I feel like sometimes it be the UX. Not use experience, but I feel like sometimes the experience. I don't experiment, but I feel like I'm fresh, so let me not get too appearance. If I do, then I know what I'm supposed to do. So then they can't catch me anyway, even if they try to run this quick. I feel like Leonardo DiCaprio, but like, oh, I feel like Leonardo who make it in the aerospace. That would make me a painter, don't need no frame to show this one. If they want my photo to be less light, let them know I'm right. Let them know I'm right, but you're so left. Egyptian, the way I go down the river. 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 Every moment's a rebirth. It doesn't mean I'm happy with my form or understand my worth. I don't mean wrapped up in nets and grosses and commas. I mean the one I might have felt when I first experienced the world. So Egyptians, the way I flow down the river, time is an arrow and Artemis's quiver. Egyptian, the way I flow down the river, sometimes it's Ra or Apollo that delivers me back to where I started. So many loved ones dearly departed, and here I am floating down the river like Helen, so lazily I stand and shiver. Egyptian, the way I flow down the river, so many analogies to water I quiver. Egyptian, the way I flow down the river, oh, so many relations I quiver. Egyptian, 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 Egyptian. Flow down the river.
And it feels right composing in an email, expecting to send CC to someone who will answer me and messages keep saving as drafts, laughing at myself, not getting punchlines. Alienation feels funny though, seems laughable to worry about. My bed feels comfortable, my healing feels comfortable, main charactering in my story feels comfortable, and not wanting anyone else's life feels comfortable. Being confused and excited feels comfortable. No one can tell you what power created me in more than arbitrary words, and reading terms of service wears on the eyes, which is a vague way of saying I've written this before, maybe been here before, been flesh before. Recycling? If I heard every story, would I be different? Recycling on the same highway as cars? Brains don't, according to science, see the world exactly the way it is. And you want to be nice, want to be what people have made mold for you, want straight answers to questions. I've been in so much pain. It was unexplainable. How do you become egotistic in an existence that precedes you, in a world that has all the easily understandable words to your story, knows your story as quick words, as we know them this way? Life is something I love. So much so I sign up first in the list before the poem is there. So much so I am the poem. There in whatever format makes me palatable. And fuck, there's so much I want to say. Is it me or the world I'm in? There's so much I want to say in general, possibly said by someone else, reminding someone of someone else, relate post, because my last words, but not my last thoughts, will probably be in my phone. Who am I to judge my mother, father, who make me relevant before the abbreviation, imagination, understanding of commonly said words, of comfortably offered expression? I'm spam mail, expected, discarded, but still a part of matter. And the more I talk about myself, the more bored I get with the meaning, more interested. And the funny part is, life isn't scary anymore. Told that skin is a target so long that I think I am marketplace to consume with what I have and what I don't. Family and I speak the same language, but I think we'll be in different afterlives. And I feel better when talking about what I can confirm, saying I over and over and over again. How does something become real?
shedding the water of you. I mean, the pond of us. Memories unmuddled, the rain in our puddle. Tears cried over you. I still mean us. The neglect, the rust. I remember the first time we locked eyes across the room. I knew it would be trouble, but the current sped double, and that's why I currently don't speak to you. Drowned in breathing, the paradox we were seeking. Atlantis once sat above ground too. We weren't even sinking, so much as settling. Coordinates with opposite a compass rose, by any other name, and an aimless direction but a wanted one called the same. When shedding the water of you. In vain and vanity, the sea salt I let of you, the taste doesn't haunt me. I'm just pulling my memories too, of you. Toil and bubble, shedding the water of you. Distilling a journey into words, to be perused over and consumed. Shedding the water of you. The concept in question, the breath and by extension, the life I imagined with you. Watercolor paintings, but the free form is amazing until we washed our hands of that view. Shedding the water of you. I mean us, the neglect, rust, water shears stones away too. Atlantis once sat above ground too. We weren't even sinking so much as settling. An iceberg, elephant, our room. Coordinates irrelevant, compass roses by other names, translate as aimless directions to you. I mean us. In vain and vanity, not a grave tragedy, just a watery recollection of you. I mean, us, the sea salt that I let of you. I mean, us, that turbulent trust, the current and rush. The waterfall sounds like a guillotine too. Love or lust, I'm not sure with us. I mean, you, shedding the water of you. The cover of the mini journal on my bed says, I'm doing my best, and I revel at the grace hidden in 4 words, the allowance of life, circumstance, and lessons learned. So why do I ask myself, are you really? Where does this disembodied voice of doubt come from? This erasure of consideration, each word a gavel strike, all rhetorical question in the court of judgment, refusing to be sound blocked. And haven't I been the one asking my own questions, answering back echoes, collapsing possibility, ignoring impossibility except where it spells I'm possible? How long did it take to learn these spells? To overcast something other than failure? To forecast success even when meteorologists try breaking through my atmosphere? Cast off the yoke of disbelief and not be strangled by the implications in its wake? Remove all traces of aversion when mentions of affirmation and positivity arise. Let the bitter coating on each word become an acquired taste refashioned. Affirmations equals mantras. Positivity the equivalent of a glass half full. There's no place to get to if here isn't good enough. If good can't be acknowledged, if today is tomorrow's measurement, then let my moments be made most significant, timing most fortuitous. Mostly, allow me not to guess after myself. When intuition initially initialized signatures of the recognizable kind. Allow me to embrace the mind shift that enables me to write the words, I'm doing my best, and hear the echoed response, are you really? Fade away until the repetition of those words can no longer be made out. Allow me not to compete one against another, to see only friendly faces, to see my best reflected, magnified. To anticipate vibrations responding with assurance. Yes, you are, when I offer my actions as best to the higher self I am becoming. For the goal is not to best myself, simply to acknowledge my investment, better mint, better pill, now refreshing scent, lifelong investment, momentary suggestion. I am at my best becoming every single time. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be essential. I asked when this be ending. They said there is no end. You're learning forever.
guess that makes it better. Woke up yesterday a million times and I'm still on my way, trying to figure out which way to take. But if I make a way, does that mean I get to get it back when I'm here again? Game again, volume going up again. But pain don't make it different, just something I can figment into mosaics that I'm Brendan. They said what I'm Brandon to myself and I'm candid. Candy has the handed way cameo, cause cameos I make in my own life for sure. My own life, it's alright, it's so nice. I've been dreaming of it mostly at night. When I'm here I get schemes I had like years ago, a century, a millennium, however go. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be a sign. I asked for this inside squares, circles. I've been inside squared circles. I guess that makes that circles that turn squares. Listen, get off that bad vibe. We don't need that here. Saran Reynolds on instrumentals couldn't be that clear. How cool could a move be to be beneficial and catch a vibe? I sacrificed a lot of work, a lot of pain, a lot of time, and I'm tired. We don't stop, cause they don't stop, and we know. Unless, if they stop, then I'll stop and let go. Success, see me stopping, ain't no possible way. Beyond, in that folder, on the road, I shake. Time lives on. What you make of it is what you get from it, so don't take long. Fall and recover, and what you discover is you most strong. Then you would think, I know you think it took too damn long, but time is relative when legacy strong. On the pathway, don't lose your identity. So all you desire is not a necessity. Plenty individuals who tend to complain, and after that won't do a damn thing, expecting to change. Fucking insane. I think the room is spinning. I think my blood is thinning. Oh, this must be a sign. I asked when this be it. They said there is no uniform. I guess that makes better. I think the room is spin. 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 The room is .542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and a 46. What does that mean? Who cares? It's lit. 542s and 246. Hey, what does that mean? Nobody cares. It's lit for 542s and 246. Hey, what does that mean? Nobody cares. It's lit. 542s, 246. What does that mean? Nobody cares. 542, 42, 42, 246, 5,
5, 2, 4, 5, 2, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 2, 5, 2, 5, 2, 5, 5, 5, 2, 5, 5, 5, 5, 5, I'll be back, okay? Ooh, look at all that hair behind there. Behind that crate. Realize all that was back there. I'll be calling. I'll be back. Calm at that. Would be a fact in Cool. Every day, I write a happy poem. Pearls of laughter rolling on panes of fire-blasted sand. All of time is a construct here. It has become pulse, spider web cracking as it moves forward as construed towards a future presented as past once you reach it every day. I write a happy poem because time capsules are corny, but the cute kind of corny that keeps you from letting life encapsulate you, and ain't life the time capsule? Reminding you that time zones, time signatures, and time only applies to you and only you. And haven't I figured out a tempo? Shook off jet lag, saved daylight in the vastness of my mind because time doesn't seem to respect my space. Moves me through years like montage, all the music sounding like cacophonies of melancholy and symphonies of acceptable and acceptance, turntable mixed, tables like spoons, sprinkling a bit of that fawny and that fawny, so I write happy poems. Because there are things I want to be for me and just for me, because people will fit you into a narrative, like Earth fits you into gravitational pull, thinking that seeing someone and knowing someone is the same knowledge, so I burn a happy poem a day, recording the truth of me I'm still defining into atmosphere, so atmospheres were atmospheres rolling on panes of fire-blasted sand, and isn't that life? A journal entry, Wikipedia page preface, words to scroll over in third person while the person is living those words in first person, and isn't time a wheel that will crush you if you don't move? Gem dropping,
also known as mining, diamonds from the rough given to you by this world. That's what we do here. Sometimes, though, it just feels like finger cramping, cramming ink onto a page or eating up data on a device or making a bubble for organized thoughts and the sensory overload that is breathing, using words you didn't make to express opinions that are yours. Keep writing, though. Eating data, breathing, because relatable beings don't know you exist yet and they'll want to. Exist in those intersections where agreement is currency, current and currently the only thing keeping them alive. And maybe you don't want to be related to. See that as a weakness of sorts. And I can relate to that. I haven't exactly found a point to all this yet, but practice makes perfect, so perfect must be practice. And I've written a happy poem every day. And that is truly one of the greatest joys I think I will ever know. I've been fine, skyscraper high. If I don't, then it's still skies that I'm scraping by. So not scraping by, but change in my pocket. Not Obama, but Hussein. If who rain, if it's the rocket. I meant hurricane. Sorry if the cane isn't socket, but I plug it back in and electricity will rock it. So it's amp, so it's guitar, so it's me on a bar. It's a note that I raise, and now I feel like if I pay, then I will stay today for pays the rate. If pays a rate, then I'm okay. I raise a day to raise a village anyway. Oh, anyway, I take it still a pass. So if I walk it, then it branches out like it should, and I laugh. Oh, gasp! If I don't get it back, it's still lost air. But going to somebody else, 'cause you know how recycling works in here. All in my hair, but I think about if it were dairy, then it would probably be pasteurized. I don't need all of this, but I realized that if I did, that would be nice. Ooh, nice, like NICE. If I take it off and make it Napoleon Dynamite E. Dynamite E equals MC square, but I'm fine 'cause all the matter I have matters here. So too many analogies about past and present, but present myself another future is so evident. I'm not in Atlanta, I'm not future, but at the same damn time I'm like 3 stacks and an Andre in the same damn line. Yeah. That was dope. That was a dope beat you just put on, yeah. I used the different words apparently. The frequency is stored in intent, not actually in the, tent of. So I had to build a different one. They said I probably should not store this, but if the smoke is rising out of the catacomb of the, catacomb that I've set up, isn't that a square, the corner of my world that I should check when I am getting back near? They said, nah, not here. The blocks are, appearing, but not the R of revolution. They don't roll, they're more of the substitution of the grid system. We like those with the diamond point. If you could anoint us with a better, understanding of those that be a joint, like a, shoulder and a, arm muscle, kneecap, bone cap, the thing that they talk about, the polar cap. I guess that'd be the polar opposite of that, but I didn't lay it when it was a layer. I tried to layer it and figure out if it was the Bat Cave. I'm afraid the Alfredo wasn't served by Alfred that day, but it wasn't even Fred Flintstones. They probably should have read. He had those two, and he probably should have read. That's Barney. Why would you even want to put me in this barn if I didn't want the straw? I was looking for that kicking out the mat. Didn't want to break the camel's back, so I said I would leave. They didn't want to laugh, so I read myself into a what's that, a lackadaisical, feeling like I'm praising myself as appraisal. Though I'm not rolling off the ladder, being devalued by the fact that I roll around you. So I guess my gravitational is cool field feels kinda real, that's real. And I'm chilling with Ted, we're not generic, I guess I know. But what's good with those? Going here like gas to ghost. Nah, that'd be Adult Swim. Had to get out the water with them. Stuck to me though, like the idea of. Never got lost in the idea of hugs or the dove. Bench was nice, but not on that like a Nordic night. That would be Thor, no hammer in sight. Thunder and lightning, I might add. My bad. Didn't get mad. Ooh, which I. I'm convinced. Yes, C word. This is gonna wind up. From the moon to the stars,
From the moon to the stars, made of some hydrogen atoms like I yesterday. 94, the birthday. Wondering what I'm gonna do with them atoms I got. I don't know, but I wonder a lot. From the moon to the stars. I remember when you said, keep the tent down low. Temperature is getting past the point of being cold. Oh, freezing. No streaming. Service, I wonder often if we're changing up. But we dip back under. Never to be torn asunder. Our blunders turn into wonders. I think I love you. I think it's true that life has been so interesting, but I'm finding it really cool. And I would do anything to stay up in suspension. Not a, don't want to be suspended though, if you get what I'm saying. But from the moon to the stars, a planetary colony of where we are, of where I are, of what we are, of shooting stars. From the moon to the stars, by the lights of galaxies next to us. Somewhere from the moon to the stars, to the stars. I'll be leaving today. Rocket ship full of fuel. The suit is on. My life's a jewel. In my eyes, joyous. In my family's arms. I'll be in space soon. I'll be above all harm. From the moon to the stars. Somewhere out there, I'll find what they call the world aware. Somewhere from the moon to the stars, I'll see it through. It may take 1,000 years, but I'm coming back to you. Moon to the stars.